Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah an-nabiyil amin. Nabiyina wa habibina wa syafi'ina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana Allah bi 'ulumihi fi darain amin. Raja iaitu harapan adalah kesenangan, yakni irtiyah. Dalam bahasa Arab disebut irtiyah, hati, kelapangan hati. Kesenangan hati ataupun kelapangan hati untuk menantikan apa yang disenanginya, yang disenangi oleh hati. Itu mana raja. Raja iaitu hati kita tenanti-nanti sesuatu yang menggembirakan, sesuatu yang diharap-harapkan, dicita-citakan, yang belum diperolehi, akan tapi diyakini oleh hati bahawa akan memperolehinya. Tetapi sesuatu yang disenangi, dan dinantikan itu haruslah memiliki sebab. Mesti memiliki suatu alasan untuk dicapai. Kalau tidak ada alasan, maka itu menjadi angan-angan kosong. Kita mengharapkan kaya. Mana kaya ini ada alasan, ada faktor untuk menjadi kaya. Dan ada sejarahnya orang menjadi kaya. Ada contohnya. Tapi jika kita mengharapkan untuk kekal selama-lamanya, yang tidak mati, itu ar-raja, pengharapan. Tapi pengharapan kosong. Tidak ada manusia yang boleh kekal selama-lamanya di dunia ini tanpa mati. Jika penantian itu karena keberadaan sebab-sebabnya yang sangat banyak, maka sebutan raja, pengharapan, adalah sesuai dengannya. Tetapi jika penantian itu kehilangan sebab-sebabnya dan goyah, maka sebutan ketepedayaan dan kedunguan adalah lebih tepat ketimbang raja. Jadi jika sekiranya kita mengharapkan untuk sihat sebagai contohnya, dan kita melakukan kesemua faktor sihat ataupun kebanyakan faktor untuk kita sihat, maka itu sesuai dengan kalimat ar-raja. Tapi kalaulah kita ingin sihat, namun kita tidak jaga makan, kita tidak menghindarkan diri daripada penyakit dan sebagainya, maka itu kata dia bukan ar-raja, tapi al-ghurur, dia panggil, ketepedayaan. Orang yang dipedayai oleh terpedaya oleh kemampuan dirinya. Tapi pada masa yang sama dia sedang meredah. Dia yakin kemampuan dirinya, tapi pada masa yang sama dia sedang meredah bahaya, meletakkan risiko dirinya dalam bahaya. Jadi ini beza di antara al-ghurur dan juga ar-raja. Orang yang mengharapkan keampunan Allah, lalu dia mohon ampun kepada Allah, maka itu ar-raja. Tapi orang yang mengharapkan keampunan Allah tanpa minta ampun kepada Allah, sebaliknya dia melakukan dosa demi dosa, maka itu al-ghurur, orang yang tertipu dengan kerahmatan Allah. Orang yang tertipu dengan kedudukan Allah Ta'ala itu Maha Pengampun. Maknanya dia terbuai dengan kasih sayang Allah, namun pada yang sama dia tidak menjaga hubungan dia dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Itu al-ghurur. Jika sebab-sebabnya tidak diketahui keberadaannya dan tidak diketahui manfaatnya, maka sebutan angan-angan lebih tepat untuknya ketimbang penantiannya. Penantian terhadap apa yang dia ingini itu. Karena ia merupakan penantian tanpa ada sebab. Penantian tanpa ada sebab. Yang pertama kita perhati, yang pertama istilah ar-raja. Yang kedua istilah al-ghurur.
Yang ketiganya adalah istilah angan-angan dipanggil. Al-amal, tulul amal ataupun tamanni. Jadi sebab itu suatu penantian suatu yang kita sangat harap-harapkan. Kemudian ada alasan, ada sebab yang kita laksanakan. Yang penantian yang boleh dicapai dan kita melakukan segala-galanya untuk kita mencapainya. Maka itu ar-raja. Kita mengharapkan keampunan Allah dan kita minta ampun. Dan kita melakukan amalan-amalan yang membawa kita kepada keampunan Allah. Itu makna ar-raja. Yang keduanya, memiliki sebab-sebab. Tapi kita tidak melalui sebab-sebab itu. Memiliki sebab-sebab. Orang mukmin memiliki sebab untuk mendapat keampunan Allah. Dengan sebab imannya itu, dia akan diampunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Allah tidak menutup pintu keampunan untuk dia. Tapi dia tidak melakukan sebab-sebab itu. Maka itu disebut dengan al-ghurur, dia panggil. Dia mengharapkan keampunan tapi dia tidak minta ampun. Dia semata-mata dia meletakkan optimis dalam hatinya. Tak apa, kita tak minta ampun pun Allah Ta'ala kan maha pengampun. Allah Ta'ala itu maha pengampun. Jadi dia sudah berada dalam situasi al-maghrurin, orang yang tertipu dengan kasih sayang Allah, iaitu dia silap memahami kasih sayang Allah, keampunan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, di mana dia meletakkan bahawa keampunan Allah itu akan diperoleh oleh semua orang. Yang padahal Allah Subhanahu Wa Ta'ala telah mengikat keampunan itu dengan amal saleh. Allah mengikat keampunan itu dengan istighfar, dengan taubah dan sebagainya. Jadi ala kulli hal, dia berada dalam situasi masih lagi wujud pengharapan itu kerana iman yang ada pada dia. Iman itu di akhirat nanti akan kalimah syahadah la ilaha illallah yang dia ucapkan sebagai kalimah iman itu masih lagi jadi faktor Allah membuka ruang keampunan untuk dia, ya, dengan syafaat dan sebagainya. Dan sekalipun dia mungkin akan masuk neraka, tapi tidak akan selama-lamanya berada dalam neraka. Tapi kalaulah sebaliknya pula, seorang kafir yang dia mengharapkan keampunan, keselamatan di akhirat, itu suatu benda yang hanya bersifat angan-angan kosong. Angan-angan kosong. Mustahil. Seorang kafir bila dia mati dalam kekufuran, walaupun dia mengharapkan keselamatan di akhirat, tapi itu semua adalah angan-angan kosong. Karena keselamatan di akhirat hanya akan tercapai dengan iman. Jadi 3 istilah. Ar-raja, al-ghurur dan juga tamanni dia panggil. Ya. Jika sebab-sebabnya kita asal atau istilah yang digunakan. Ya, tamanni. Fa'ilam takun asbab ma'lumatul wujud. Jika suatu pengharapan itu tidak ada sebab-sebab yang diketahui akan kewujudannya, fa'ismu tamanni asdaqu ala intizari. Maka tamanni itu, angan-angan kosong itu lebih sesuai. Dan bagi orang yang menanti munculnya pengharapan segitu. Ya, jadi kita ada 3 lah istilah. Yang pertama ar-raja, yang kedua al-ghurur, yang ketiganya at-tamanni.
Jadi sebab itu, kesimpulannya bila kita betul-betul mengharapkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala, maka kita mesti berperilaku sebagaimana berperilaku sebagai seorang yang betul-betul ingin mendapatkan apa yang kita harapkan daripada Allah. Yang kita mengharap, kemudian kita berusaha bersungguh-sungguh untuk mencapai ataupun untuk menjadikan pengharapan kita itu, harapan kita itu dimakbulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Mengharapkan syurga, maka hendaklah kita hidup sebagaimana orang yang mengingini syurga, iaitu orang saleh. Bagaimanapun, istilah raja' dan khauf tidak digunakan kecuali untuk sesuatu yang serba mungkin padanya. Ya, mesti sesuatu yang serba mungkin, mana bukan sesuatu yang mustahil. Sedangkan sesuatu yang sudah pasti tidak bisa disebut dengan dua istilah ini. Mana sesuatu yang mustahil untuk kita dapat pun tak boleh sebut ar-raja'. Disebut tamanni, angan-angan kosong. Sesuatu yang yang dah pasti pun tak boleh kita sebut angan-angan. Sudah pasti benda confirm dah. Tak perlu diangan-angankan lagi. Karena itu tidak bisa dikatakan, aku berharap terbitnya matahari pada waktu terbit dan aku takut tenggelamnya matahari pada waktu tenggelam. Tak payah berharaplah memang matahari akan terbit. Dan matahari sudah pasti akan terbit. Dan tidak perlu mengharap matahari akan tenggelam kerana matahari sudah pasti akan tenggelam. Jadi istilah ar-raja' itu tidak tepat bagi pengharapan yang sebegitu. Kerana hal itu sudah merupakan sesuatu yang pasti. Tetapi bisa disebutkan, aku berharap turunnya hujan dan aku takut terhentinya hujan. Aku berharap akan turunnya hujan. Itu tepatlah bahasa itu. Kerana hujan ini belum pasti. Dia bergantung kepada ketetapan Allah SWT, kehendak Allah SWT yang bersifat tajaddud, yang bersifat berulang-ulang, baru. Tapi matahari ini satu sunnah dipanggil. Satu dah menjadi adat, satu menjadi adat kebiasaan yang ditentukan oleh Allah. Setiap hari itu ditandai dengan munculnya matahari dan juga terbenamnya matahari. Orang yang memiliki hati mengetahui bahawa dunia adalah ladang untuk bercucuk tanam bagi akhirat. Orang yang memiliki hati yang hidup, dia mengetahui bahawasanya dunia ini adalah ladang untuk bercucuk tanam di akhirat. Bagi akhirat. Hati laksana tanah, sedangkan iman laksana benih yang disemai di dalamnya, dalam hati itu. Sementara berbagai ketaatan berjalan seiring dengan pengolahan tanah, pembersihan tanah, pembuatan irigasi, yakni pembuatan saliran dan juga pengairan tanah itu sendiri. Ini semua barulah akan membuahkan hasil. Kehidupan dunia, hati yang terang, hati yang hidup, dia menyadari bahawasanya dunia ini adalah ladang untuk akhirat. Yang mana hasilnya kita akan tuai di akhirat nanti. Tapi sifat ladang ini, untuk kita mengharapkan tiba masa kita dapat menuai hasil, maka pengharapan itu tidak akan dapat kita capai, melainkan apabila kita berusaha bercucuk tanam. Itu diumpamakan oleh pengarang kitab kita ini, bagaimana pengharapan itu akan membuahkan hasil, iaitu dengan kita berusaha. Berusaha untuk mencapai, supaya kita dapat menuai suatu hari nanti. Hati yang gandrung, yang tergila-gila dan tenggelam dalam keduniaan, tak ubahnya seperti tanah keras yang tidak bisa menumbuhkan benih. Hari kiamat adalah hari panen, hari kita menuai. Tidak seorang pun bisa memanen, menuai, kecuali apa yang telah ditanamnya. Dan tidak ada tanaman yang bisa tumbuh kecuali dari benih iman. Sedangkan iman tidak dapat bermanfaat jika disemai dalam hati yang kotor dan akhlaknya yang buruk.
sebagaimana benih tidak bisa tumbuh di dalam tanah yang keras. Kita mengangan-angankan kehidupan yang bahagia di akhirat. Tiba-tiba di dunia ini kita tidak menjaga hati kita, tidak menyuburkan hati kita dengan iman dan juga amal soleh. Jadi itu menjadi harapan palsu, pengharapan yang palsu. Orang yang berada dalam pengharapan sebegitu, maka dia al-maghrurin. Al-maghrurin. Orang yang terpedaya, orang yang tertipu dengan angan-angan sendiri. Maka harapan seorang hamba akan ampunan Allah hendaknya dibandingkan dengan harapan seorang pemilik tanaman. Kalau kita ingin keampunan, benar-benar inginkan keampunan Allah, maka kita kena dia kata kita kena bandingkan dengan orang yang bercocok tanam. Orang yang bercocok tanam, bila dia mengusahakan tanaman, maka dapatlah dia bina pengharapan di atas tanaman itu bahawasanya di bawah masa dia akan menuai. Begitulah juga orang yang menginginkan keampunan Allah. Maka naklah dia berada di atas landasan dipanggil yang bawa kepada maghfirah, iaitu dia banyak beribadat dan menjadikan ibadat itu sebagai tawassul wasilah untuk dia mendapat keampunan Allah. Dia banyak beristighfar, yang barulah dia akan memperoleh keampunan Allah. Setiap orang yang mencari tanah yang baik, kemudian ia menyemai benih yang baik, tidak busuk dan tidak cacat, kemudian dia mengairinya dengan ukuran dan waktu yang tepat sesuai keperluannya, membersihkan tanah dari rumput, lalang dan setiap hal yang dapat menghalang tumbuhnya benih, atau setiap hal yang dapat merosakkan benih. Kemudian dia duduk menanti kurnia Allah agar tidak ada petir yang menyambar. Mana dia berdoa, ya Allah Tuanku, saya dah berusaha, janganlah engkau izinkan apa-apa penyakit, apa-apa faktor petir, keapan dan sebagainya yang boleh merosakkan tanamanku. Dan bagi penyakit, mana memohon agar Allah menyelamatkan daripada berbagai penyakit yang dapat merosakkannya hingga tanaman itu tumbuh dan mencapai masa panennya, menuainya. Maka penantian itu disebut harapan. Dia dah berusaha semua. Kemudian akhirnya dia tawakal kepada Allah, berdoa kepada Allah. Maka itu dia panggil ar-raja. Ya. Jika dia menyemai benih di atas tanah yang keras dan tinggi, sehingga tidak bisa diairi air, mana tanah tinggi, kalau air pun tak dapat untuk memanjat ke tanah dia itu kerana tanah tinggi, dan tidak menguruskan benih itu sama sekali, ataupun dia tak menguruskan benih, dia tak menabur benih pun, kemudian dia menunggu panen, menunggu untuk menuai, maka penantiannya itu disebut kedunguan, kebodohan dan keterpedayaan, ghurur, bukan harapan. Okay. Dia mengharapkan untuk mendapat hasil, tiba-tiba dia tidak menabur benih pun, ataupun dia menabur benih di atas batu, di atas tempat yang dia tahu bahawa tidak akan boleh, pohon tak boleh tumbuh. Maka itu sama ada juga orang yang mengharapkan keampunan Allah tapi dia melakukan maksiat kepada Allah. Dia tidak minta ampun, dia tidak mengerjakan amal soleh. Maka kata Imam Ghazali, itu semua adalah kedunguan. Ya, kedunguan, dan itu merupakan angan-angan dipanggil. Angan-angan. Jika dia menyemai, dan jika dia menyemai benih di tanah yang baik tapi tidak ada airnya, lalu dia menunggu turunnya hujan di musim yang tidak biasa turunnya hujan, tetapi juga tidak menutup kemungkinannya, maka penantian itu disebut angan-angan, bukan harapan. Angan-angan. Walaupun tidak sampai kepada kedunguan, keterpedayaan, kerana masih ada lah dipanggil faktor-faktor yang keajaiban, masih ada keajaiban dipanggil. Dan dia menunggu keajaiban itu. Maka kata Imam Ghazali, walaupun tidak sampai kepada kedunguan dan juga keterpedayaan, tapi itu angan-angan kosong. Angan-angan kosong. Mana dia meletakkan dirinya pada nasib. Pada nasib. Jadi sebab itu, yang kita inginkan itu ialah ar-raja, pengharapan. Kita tidak nak al-ghurur, dan kita juga tidak nak dipanggil at-tamanni, dipanggil. Angan-angan, mana semata-mata mengharapkan keajaiban.
Kalau tadi angan-angan kosong, angan-angan palsu. Yang kedua ini mengharapkan keajaiban. Kalau tidak ada keajaiban yang berlaku, tidak akan berjaya pengharapan kita itu. Orang yang anak-anak kita sebagai contohnya, dia nak berjaya dalam SPM. Dan dia berusaha bersungguh-sungguh. Dia letakkan target 9A. Berjaya sungguh-sungguh. Dan dia berusaha. Akhirnya, atau di samping berusaha itu dia bertawakal. Itu ar-raja. Tapi anak-anak yang dia mengharapkan berjaya dalam SPM. Tapi dia tidak berusaha. Dia mengharapkan soalan atau berusaha sikit-sikit saja. Dan dia mengharapkan soalan yang mudah. Dia mengharapkan kemujuran, dia panggil mujur. Mujur maknanya nanti dia akan, kalau ABC itu, dia nak tanda saja. Pejam mata tanda. Kebetulan betul. Itu dia mengharapkan keajaiban. Itu dia panggil orang yang terpedaya. Dia panggil. Dan ada anak-anak yang mengharapkan kejayaan dalam SPM, tapi dia tak daftar pun untuk mengambil peperiksaan SPM. Okay. Itu dia panggil angan-angan kosong. Mudah-mudahan begitulah. Yang kita dapat fahami di sini Ar-Raja. Banyak lagi yang akan dihuraikan oleh pengarang kita ni, insya-Allah kita akan sambung lagi bacaan kita, insya-Allah. Mudah-mudahan kita berdoa kepada Allah agar kuatlah Ar-Raja itu, kuat dalam hati sanubari kita. Jadi kita mengharapkan Allah SWT sentiasa memberi taufik dalam hati kita untuk bersemangat, bersemangat beramal menuju keredaan Allah dan juga pahala di akhirat. Dan juga kita mengharapkan supaya Allah memberi taufik dalam hati kita. Apa saja keinginan kita di dunia ini, kita ingin menjadi apa saja yang kita ingin jadi, insya-Allah. Allah bukan saja memberi taufik kepada hati untuk mencapainya, tapi juga memberi taufik untuk kita berusaha dan juga bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi, insya-Allah.